Lugupeetud armas ülikoolipere ja kolleegid, lugupeetud rektor, lugupeetud president. Minul paluti sissejuhatuseks rääkida akadeemilisest järelkasvust. Ja ülikoolid on oma ühiskondliku rolli osas pärast teist maailmasõda väga kiiresti muutunud. Ja see muutus, mida on ka nimetatud 20. sajandi kõrghariduse buumiks, on tänaseks 21. sajandiks jõudnud olukorda, kus ülikoolid nendes samades arenenud riikides on sattunud päris raskesse seisu nii finantsiliselt kui ka tegelikult poliitiliselt. Ja seetõttu enne, kui ma asun Eesti akadeemilise järelkasvu küsimuste juurde, lubage mul võtta natukene aega ja adresseerida ka seda suuremat pilti ülikoolide arengust üldse 21. sajandil. Kui 20. sajandil toimus väga drastiline muutus ülikoolide rollis, sellistest elitaarsetest, vaid väga väikest osa inimestest õpetavatest asutustest said massiivsed ja väga laia haardega ettevõtmised, mis tegelesid mõlemaga, nii teaduse ja uuringutega kui ka laia massi tudengite õpetamisega. Kui 19. sajandi lõpus, kui Humboldti laadsed ülikoolid maailmakaardile kerkisid, oli Euroopas üliõpilasi umbes 80 000. Aga industrialiseerimise ajastu ja Humboldti ülikooli tüübi loomisega hakkas see massiliselt laienema ja 1930. aastateks oli Euroopas juba 650 000 üliõpilast ja Ameerika Ühendriikides oli juba üle 1 miljoni üliõpilase. See oli ka periood 30. möödunud sajandil, kui naised said õiguse ülikooli minna. Ja naised ja nende saabumine ülikooli muutis kõrgharidust ja seda maastikku sajandi jooksul väga-väga drastiliselt. Siin on hea pilt sellest, mida nimetatakse 20. sajandi kõrghariduse buumiks, ehk siis selleks, kuidas levis ülikooliharidus üldiselt elanikkonna seas maailmas tervikuna. 2023. aastal oli maailmas juba 264 miljonit üliõpilast. Ja enamus riike, kui Aafrika manner võib-olla kõrvale panna, suunab täna ülikooli edasi ligi pooled oma keskhariduse omandajatest. Koos kõrghariduse massilise laienemisega moodustasid siiski 21. sajandil Humboldti-laadsed ülikoolid väga väikese osa kõrgharidusest. Globaalselt vaid umbes 1000 ülikooli 23 000-st tegelevad õpetamise aluseks oleva teadusega. Et see buum, mida te siin kaardi pealt näete, ei ole siiski mitte Humboldti moodi ülikoolide buum, vaid see on kõrghariduse kui sellise laialdase kättesaadavuse buum. Need teadusmahukad ülikoolid, need 1000, mille hulka kuulub tegelikult ka Tartu Ülikool, on globaalsed institutsioonid. Nad oma haardelt on globaalsed, nad värbavad inimesi ja ressursse globaalselt, nad konkureerivad üksteisega globaalselt ja nad õpetavad ka globaalselt. Viimastel aastatel on aga kujunemas vastutuul nendele 20. sajandi arengutele. Väga suur rahaline kärpesurve ülikoolidele, me kuulsime täna ka Hollandis seda näidet, demograafiline surve kahaneva ja vananeva rahvastikutrendi tõttu, aga ka populistlike poliitiliste jõudude surve. Koosmõjus viitavad need trendid tulevikule, kus talendid väga tihti täna eelistavad akadeemilise sektorile väga selgelt erasektorit. Akadeemilises sektoris talentide koondumise vähenemine on trend, mida me näeme 21. sajandil kõrgharidusmaastikul. Arenenud riikides seisavad ülikoolid täna vastakuti suurte ühiskondlike ja poliitiliste muutustega, mis võivad drastiliselt mõjutada ülikoolide tulevikku. Pead tõstev globaliseerumise vastane, maga inspireeritud ühiskondlik meeleolu, mis survestab ülikoole väljuma rahvusvaheliselt globaalselt kõrgharidusmaastikult. Ülikoolidele heidetakse ette oma rahva huvide eiramist ja globaalsete huvide esileseadmist. See surve väljendub ka välistudengite ja välisõppejõudude arvude piiramises, universaalsete rahvuslike huvide piire ületavate väärtuste allasurumises, akadeemilise vabaduse piiramises ja poliitilise võimu kontrollile allutamise soovis. Sellega koos, aga ka osaliselt eraldi võetuna on kõrgharidus arenenud riikides ka rahastamiskriisis. Seda küll mitte igal pool ühetaoliselt, aga neid jooni on märgata igal pool.
Ameerika Ühendriikides võitlevad ülikoolid suurte keskvalitsuse kärbetega õppe- ja teadustegevusele ning poliitilise survega oma õppe- ja teadustöö fookusele. Ühendkuningriigis on rahapuudus viimas osasid ülikoole väga tugevasti pankroti suunas. Hollandis ja Saksamaal on samuti ülikoolidele esitatud keskvalitsuse kärpeplaanid. Samal ajal Jaapanis ja Koreas sulgevad paljud eraülikoolid oma uksi, kuna väga kiiresti vananenud ühiskond on toonud endaga kaasa drastiliselt vähenenud õppurite arvud. Ülikoolide rahastamise vähenemine ja poliitilise surve all olemine kandub selgelt üle ka teadusesse. Globaalsete teadmiste võrgustikud on muutumas, kuna teadus on globaalselt muutunud multipolaarseks ja aina enam ka teadustegevusest leiab aset Hiinas. Üldistavalt võib olla, aga siiski konstateeriksin, et ülikoolid on täna silmitsi 3 väga suure ja minu hinnangul siiski negatiivse trendiga 21. sajandil. Globaliseerumise vastane, universaalseid inimõigusi ja väärtusi lõhkuv ning rahvuslike huvide ainuõigemaks pidav ühiskondlike hoiakute väga suur levik, mis oma loomult on antiintellektuaalne ja vastandub 20. sajandil toimunud ülikiirele kõrghariduse populaarsuse ja kättesaadavuse kasvule ja kõrghariduse rahvusvahelistumisele ja koos sellega ka intellektuaalse mõtte ja seda kandvate väärtuste rahvusvahelisele levikule. Selle üheks muutvaks suunaks on ka teaduse muutumine multipolaarseks. Arenenud riikides universaalse kõrghariduse rahastamiskriis on teine muret tekitav negatiivne trend, mis on tingitud mitte niivõrd kõrgharidusest endast, kui arenenud riikide väga suurest võlakoormusest ja selle ülikiirest kasvust viimasel kümnendil. Suur avaliku sektori võlakoormus koos vananeva rahvastikuga paneb surve alla kõik heaoluriigi avalikud hüved ja tervishoiu kõrval on selleks eelkõige just teaduse ja kõrghariduse rahastus. Ja vananeb ühiskond ja langev sündivus, mis kombinatsioonis 2 eelneva trendiga moodustab aeglase, aga siiski mastaapse nihke ülikoolide ühiskonda kandvas rollis. Kui vaadata neid globaalseid trende arenenud riikides kõrghariduses, siis justkui positiivseid jooni näha ei ole. Aga millised trendid on samal perioodil Eestis toimunud? Rahvusülikool aastal 1919, kui Tartu Ülikool rahvusülikoolina õpetamist eesti keeles alustas, oli Tartu Ülikoolis, ma ei tea, kas keegi mäletab, aga siin õppis 347 üliõpilast. Umbes samal aastal, kui lõppes vabadussõda, 2-kordistus Tartu Ülikooli üliõpilaste arv, nii et selle sama 1920. aasta teiseks pooleks oli ülikoolis juba 2 korda rohkem üliõpilasi, aga siiski kõigest napilt 700. Siin on Eesti graafik, üliõpilaste arvude graafik ja muutuse graafik. Ja kui te näete sealt graafiku pealt, siis üldiselt selle 20. sajandi buumiga käis Eesti kõrgharidus kaasas, küll hilinenult, ehk siis kui mujal maailmas see buum algas 70-ndatel, siis Eestis ta tuli 90-ndatel ja tuli väga suure hooga. Me teame, mis need põhjused olid, miks Eestis see nii-öelda kõrghariduse buum hiljem kohale jõudis. Aga sealt edasi on meil toimunud kõrghariduse konsolideerimise tulemusena langus üliõpilaste arvus ja pärast 90-ndaid on üliõpilaste arv stabiliseerunud sinna 43-45 000 juurde. Siiski võrreldes 100 aasta taguse perioodiga, kui Tartu Ülikoolis ja üldse Eestis tervikuna oli umbes 700 tudengit, on täna Eestis 45 000 tudengit. Nii et buum on ta sellegi poolest olnud. Prognooside kohaselt jääb üliõpilaste arv ka järgmiseks kümnendiks, sest Tartu Ülikooli arengukava perioodiks sellesse samasse suurusjärku 43-45 000 terves Eestis. Et sealt meeletut kasvu me ette ei näe. Ja see üliõpilaste arvu trend ja prognoos 21. sajandil julgeb anda ehk hinnangu, et akadeemilise järelkasvu kasvuootust justkui ei tohiks olla. Samal ajal on ülikoolides akadeemiliste töötajate arv kasvanud ja seda peamiselt ka riigi poliitiliste otsuste tulemusena. Kui üliõpilaste arv on 90. aastate järgselt kahanenud, siis akadeemiliste töötajate arv on jätkuvalt kasvanud. Ja siin ma olen laenanud Eesti Teadusagentuuri aruandest pildi, mis näitab siis ülikooli akadeemiliste töötajate arvu. Ja kui te vaatate seda graafikult, siis kõige rohkem paistab teile silma see lilla osa seal, kus tegelik kasv toimunud on, sest kõikides teistes kategooriates on jäänud arvud samaks viimase
4 aasta jooksul või 3 aasta jooksul, mis siin graafikul on. Ehk siis kasvanud on väga kiiresti doktorant nooremteadurite hulk. 2020. aastal oli neid Eesti ülikoolides 316 ja 2023. aastal 918. Kõikides teistes kategooriates on ta jäänud samaks, aga veel jõudsamalt on teadlaste arv kasvanud erasektoris, kuid selle jätame praegu ehk kõrvale. Järgmisel kümnendil taaskord riigi poolt tehtud otsuste tulemusena kasvab doktorant nooremteadurite hulk veelgi. Oleme ära otsustanud, et järgmisel aastal kasvab see hulk juba 50 võrra ja kokku kümnendi jooksul veel 200 nooremteaduri doktorandi võrra. Arvu kasvuga samal ajal on meil aga kujunenud uus probleem. Graafik 3, seesama graafik siin näitab väga selgelt, et meil on vähenenud kõrghariduses õppimisega või õpetamisega tegelevate inimeste osakaal ja hulk. Need on nüüd kõik need, kes jäävad selles graafikus nooremteaduritest siis sinna tumedama poole peale. Need on siis vanemlektorid, lektorid, õpetajad. Need tumesinised on õpetajad. Kui meil aastal 2020 oli kõrghariduses 600 õpetajat, siis 2023. aastal 474. Ja nooremõpetajaid on 93 asemel küll kasvanud nende hulk, aga vähenenud on õpetajate ja vähenenud väikese võrra ka doktorikraadiga lektorite hulk. Ehk siis, et õpetamisega seotud järelkasv on sellel graafikul näha, on Eesti ülikoolide ja kõrghariduse jaoks tegelikult järelkasvu murekoht. See ei ole ilmselt kellelgi siin saalis uudiseks. Ja ma näen ka ülikoolide suurt vastutust siin ja tegevusi selles suunas, et tagada, et doktorant nooremteadurite hulga kasv tagab ka akadeemilise kõrghariduse õppe jaoks vajaliku järelkasvu. Selle trendi taga aga on tõik, et eestlased ei vali akadeemilist karjääri. Akadeemiline karjäär on muutunud vähem atraktiivseks mitme erineva teguri koosmõjul. Rahaline surve, populistlike jõudude surve ülikoolidele muidugi vähendab akadeemilise karjääri atraktiivsust globaalselt ja nagu ma ütlesin, ka globaalselt on näha, et talendid liiguvad akadeemiast erasektorisse ja Eesti ei ole siin kuidagi erand. Aga ka akadeemilises karjääris endas tasakaal pingutuse, tasu ja jätkukindluse vahel on paljude andekate noorte jaoks või tegelikult ka teadlase karjääri peale mõtlevate, mitte võib-olla nii noorte teadlaste jaoks ebasoodsasse seisu liikunud. Esitan mõned märkmed ehk kõige kriitilisemate aspektide kohta, mis puudutavad akadeemilist karjääri. Osad neist on loetu põhjal, uuringute ja loetu põhjal, osad neist on minu isikliku kogemuse põhjal tehtud märkmed. Aga arutelu ainest peaksid nad ehk kõik siin arutelukonverentsil pakkuma. Esitan 7 mõtet akadeemilise karjääri murekohtade kohta. Sellest 7-st 3 on vastutus probleemi lahendamisel riigil ja ka ülikoolidega koostöös. 4 punktis on aga suuresti akadeemilise maailma eneseregulatsiooni küsimus. Esimesed 3. Akadeemilises maailmas on toimunud struktuursed muutused, ehk siis meil on aina vähem ja vähem pikaajalise kindlusega töökohti ja mõnikord läheb enam kui 10 aastat aega ajutiste lepingute ja kõikuva sissetulekuga olukorras, et teadlasena üldse saavutada stabiilne tööleping. See trend ei ole ainult Eestis nii, see trend on globaalselt. Ka Ameerika Ühendriikide andmed näitavad seda, et tenuurikohtade arv osakaaluna aina väheneb ja aina suureneb lepinguliste, lühiajaliste, ebastabiilsete töökokkulepete osakaal. See muudab akadeemilise karjääri vähem atraktiivsemaks. Palkade konkurentsivõime on langenud globaalselt, ta on langenud ka Eestis. Ja kõige valusam on palgalõhe inseneerias, andmeteadustes, õigusteaduses ja majanduses ja ärinduses. Just nendes valdkondades akadeemilise karjääri valimine tähendab väga-väga suurt langust tegelikult tasus, mida nende asjade eest on võimalik erasektoris saada. Ja me näeme seda väga selgelt, et just nendes valdkondades äraliikumine erasektorisse talentide poolt ongi kõige kiirem. Ja hiline finantsiline stabiilsus elus. Akadeemiline karjäär eeldab väga pikka õppeperioodi, doktorantuuri ja järeldoktorantuuri ja see omakorda tähendab sissetulekute stabiilsuse saavutamist hilisemas eas.
madalamat pensioni võib-olla ja väga suurt riski ka kodu omamisele ja muude finantsiliste kohustuste võtmisele oma elus, võrreldes näiteks nende eakaaslastega, kes sisenevad pärast magistrikraadi teistesse sektoritesse. Need on 3 valdkonda, mis on seotud väga tugevalt rahastamissüsteemiga ja tegelikult akadeemilise karjääri sellise pikkusega. Teised 4, mis on seotud akadeemilise maailma eneseregulatsiooniga. Väga intensiivseks on muutunud akadeemiline konkurents ja ma julgen seda nimetada publitseerimisralliks, mis on minu tagasihoidlikul hinnangul ületanud oma otstarbekuse kriitilise piiri. Kvantiteet tapab kvaliteedi. Suur osa publitseeritud teadusest on, väljenduse eest, tühi loba, mis on kirja pandud mõõdiku jaoks. Kuid aina enam on teadlased vaid ühe kitsa valdkonna eksperdid ja aina vähem intellektuaalid, kelle töö on asjade mõtestamine, suure aja broneerimine katsetamisele, avastamisele ning pikale debatile. Publitseerimisralli koos grandirahastuse tagamisega on stressi ja läbipõlemise ning karjäärivahetuse peamine allikas noortel. Ja see stress viib sageli ka küsitavate publitseerimispraktikateni, eriti nüüd tehisaru ajastul. See on koht, kus akadeemilise karjääri atraktiivsuse üle mõelda. Teiseks, õpetamise väärtus on mõõdikute põhises süsteemis alahinnatud. Jääb märkamata tegelikult see, et õppetöö on esimene asi, mis ülikoolist üliõpilaste kaudu ühiskonda tagasi jõuab. Ja ka õppejõu teadustegevuse viljad kanduvad sel moel ühiskonda palju kiiremini kui inglisekeelsed teadusartiklid. Kolmandaks, intellektuaalne uudishimu ja vaimne pingutus on väärtusena taandunud mõõdikute ees. Akadeemilise karjääri suur võlu korporatiivse karjääri ees oli see, et inimese töö väärtust hinnati vaimse pingutuse skaalal, mitte tulemustükkide skaalal. Mina näiteks tegin 26-aastasena just selle valiku ja tulin korporatiivsest maailmast ära, aga avastasin, et akadeemilises maailmas valitseb sama kvantitatiivne mõõduvõtmise süsteem, mille väärtust hinnatakse aina rohkem ja rohkem rahaühikutes. See tekitab mõtte, miks ma siis valin akadeemilise karjääri erasektori karjääri asemel. Ja neljandaks, uued põlvkonnad väärtustavad rohkem paindlikkust ja mobiilsust. Akadeemiline karjäär on aga pika stardiga ja kohati paindumatu ning eriti on see märgata sisse ja välja liikumisel, tagasi tulemisel akadeemilise karjääri puhul on väga suured barjäärid. Ja nagu küsis Toomas Hendrik Ilves, küsin ka mina, et mis siis teha? Kui me teame, et need on need nõrgad kohad, mis me siis teeme? Ja paar sõna lõpus siin siis võib-olla minu mõtted sellest, et mida teha. Kõigepealt finantsiline stabiilsus. Me täna ministeeriumis teeme pingutusi selle nimel, et suurendada rahastamise stabiilsust ja pika raha osakaalu võrreldes lühikese rahaga. Ja ma rõhutan just siin seda, et pikk raha versus lühike raha, mitte konkurentsipõhine raha versus baasraha. Tihti tuuakse probleemiks just nimelt konkurentsipõhise raha suur osakaal, kuid küsimus ei ole mitte selles, kuidas raha jagada, vaid kui kaua seda raha tegelikult on võimalik ühe teadustöö tegemiseks kasutada. Ja minu hinnangul probleem on just nimelt lühikese, ehk siis see on kuni 3-5 aastat ja pika raha vahel, mis on kuni 10 aastat ehk. Eesti õnnetus võib-olla selles on ka see, et suur osa teaduse rahast on sõltuvus Euroopa Liidu vahenditest, mis on lühike või heal juhul tegelikult keskpikk raha ja mis paneb ka sellele omad piirid ette. Kui me riigi tasandil selle rahastamissüsteemi muutmisega praegu pingutame ja seda saab muuta pika ja lühikese raha osakaalu ja samamoodi saab seda muuta ka ülikooli sees rahastamissüsteemi muutes, aga see ülikooli puhul tähendab kindlasti teatud riskide võtmist, ilma et seal taga oleksid olemas pikaajalise raha riiklikud garantiid. Kuid kriitilisem on õpetava akadeemilise töötaja palk. Ja veelgi kriitilisem on kombinatsioon 3 akadeemilise karjääri nõrgast kohast. See on akadeemilise karjääri sisenemise pikk teekond, selle ajal ja ometigi ka sellele järgnev sissetuleku ebastabiilsus ja väiksus osades sektorites ning lõpuks hiline finantsiline stabiilsus elus. Ja kutsun siin just üles Tartu Ülikooli kaasa mõtlema ja ettepanekuid tegema akadeemilise teadlase karjääri sisenemise teekonna lühendamisest ja stabiilsuse kiiremaks saavutamiseks inimese elukaares. Aga mis teha publitseerimisralliga, õpetamise madala väärtustamisega,
mõõdikute maailma domineerimisega ja akadeemilise karjääri paindlikkuse probleemidega. Nii mõnigi lahendus ei ole ülikooli või Eesti riigi tasandi otsuses kinni, sest näiteks kõrgharidus toimib rahvusvahelises konkurentsis ja teadus ka, kuid nii mõnigi muutus siiski on. Õpetamise suurem väärtustamine näiteks on, akadeemilise karjääri paindlikkus samamoodi. Möödunud sajandi lõpp ja uue sajandi algus oli Eesti ülikoolidele ja Tartu Ülikooli jaoks hiilgeaeg. Kiire üliõpilaste arvu kasv, väga tormiline tõus maailma teaduse tippude hulka, rahvusvahelistumine, aina parem rahaline ja inimressurss, ülikooli kiire kasv igas näitajas ja tegelikult ka ülikooli kiire kasv Tartu linnas sees. Aga need tegurid, mis seda kiiret kasvu soodustasid, on tänaseks kadunud. Globaliseerumine on tegemas tagasipööret, rahaliste vahendite kasv on pidurdunud ja üliõpilaste arv ka enam kiirelt ei kasva. Ja kuigi me täpselt ei tea veel, kuidas muutunud olud maailmas mõjutavad Eesti ülikoolide tulevikku, teame me seda, kuidas akadeemilise maailma sees kujunenud senised toimimisreeglid mõjutavad noorte karjäärivalikuid. Nende muutmine on meie enda kätes ja ootan põnevusega ideid ka tänasest paneelaruteludest. Suur tänu teie tähelepanu eest! Kristina Kallas, suur aitäh selle ettekande eest ja nagu eelnevalt öeldud, siis võimalus on esitada ka küsimusi haridus- ja teadusministrile ja mõned on ka laekunud. Lahkel loal esitan need. Kas ja kuidas peaks akadeemilise järelekasvu tagamisel lähenema erialapõhiselt? Erinevate erialade arengu, trajektoorid ja vajadused on erinevad ning see võiks tingida erinevaid lähenemised, et ülikoolis ja hariduspoliitikas on tavaks võtta vastu selliseid üleülikoolilisi otsuseid. Kuid kas saame ka arendada erialasid nende vajadusest lähtuvalt erinevalt? Jaa, ma ühe mõtte siin või ühe murekoha välja tõin, et tõepoolest akadeemiline karjäär näiteks nendes erasektoris väga atraktiivsetes valdkondades ülikoolis kaotab igas võtmes, kaotab oma sissetuleku puuduses või ebastabiilsuses ja vähesuses, kaotab selles, et see on väga pikk sisenemise rada, olgu see õigusteadus või majandus või ärindus või andmeteadus või inseneeria, et nendes valdkondades peaks kindlasti mõtlema lühemale sisenemise karjäärile, kuidas garanteerida ka võib-olla teistsugune palgaskeem, paindlikkus selles süsteemis, aga on valdkondi, kus see ei ole nii oluline. Ma arvan, et väga paljudes humanitaarteadustes on ikkagi see pikk sisenemise karjäär oma koha peal. Ja valdkonnapõhiselt võiks neid muutusi vaadata, aga üleüldiselt tegelikult on ikkagi standard see, et me näeme globaalselt noorte talentide suuremat liikumist pigem erasektori karjääri ja mitte niivõrd valida akadeemilist karjääri. Ja ma neid põhjusi siin püüdsin kaardistada, et mis need kohad on, kus meilt see nõrkus välja tuleb, kui me teeksime SWOT-i sellele, et miks peaks keegi akadeemilise karjääri valima. Aga kuidas saaks lühendada teekonda doktoriõppest siis püsiva tööni ülikoolis? See, mis me ülikoolis oleme proovinud alustada või me koos ministeeriumi ülikooliga ikkagi need teadmussiirde doktorantuurid, kus sa teed seda doktorikraadi töökohal, tööstusdoktorantuuris, ettevõtte doktorantuuris, et need küll ei lühenda, aga need on palju paindlikumad rajad selle teaduskraadi saavutamiseks ja nende inimeste hoidmine akadeemilise maailma küljes on, ma arvan, üks nende paindlikkuse viisidest. Aga doktorikraadi tegemise erinevad vormid, et kas see akadeemiline doktorantuur, mis on puhtalt akadeemiline, mis on akadeemilise järelkasvu taga ja on üks asi, aga teiselt poolt ikkagi see doktorantuur, mis on seotud näiteks tööstusega, et kas seal peaksid olema ühesugused standardid, ühesugused õppeprotsessid või need standardid peaksid olema erinevad? See on küsimus. Aga mida ikkagi saaks just riik teha, et talentide suunata talente siis akadeemilisele rajale? Riigi ülesanne on tagada rahastamise stabiilsus. Ma arvan, et see on kõige suurem ülesanne, et see ühiskondlik kokkulepe, et iga järgmise valimistsükliga ei ole suurt kõikumist, et ma arvan, et see on vast, ma ütleksin minu vaatest, see riigi kõige suurem ülesanne, et tagada rahaline stabiilsus. Rahaline stabiilsus tihti jõuab sinna, et betooni investeerimiseni, aga kuidas siis jäävad finantsid õppeotsustele
ja kindlasti jäävad finantsid õppeotsustele otsustavaks, vabandust, siin on selline segadus, aga ühesõnaga, et tihti investeeritakse betooni, aga tegelikult peaks investeerima ju sisusse. No teaduse ja kõrghariduse puhul riik õnneks neid otsuseid ei tee, et riik selles mõttes, me tahame liikuda ka sinna poole, et me palju suurema finantsilise otsustuspädevuse viime ülikoolide kätte, et meil ei ole selliseid riigi poolt juhitavaid finantseerimisskeeme, aga neid otsuseid, mis puudutab betoon versus personal, seda teeb ikka ülikool ise, et meie ju anname baasfinantseerimist ja tegevustoetust, et riigipoolne ülesanne on mitte vähendada neid baastoetusi, et hoida seda rahalist stabiilsust ja tegelikult peab seal loomulikult kasv sees olema, mitte ainult rahaline stabiilsus, aga vähemalt mitte ümber teha ja vähendada neid rahalisi vahendeid, mis on ülikoolil vaba, nii-öelda ülikooli autonoomse otsuse raames õigus kasutada. Te tõite välja, et õpetamine ülikoolides on alahinnatud, et kuidas võiks õpetamise väärtust siis tõsta, et see konkureeriks teadustöödega? No see on nüüd küsimus selles, kuidas hinnata näiteks teadustulemuste siiret ühiskonda ja ühiskondlikku rolli kandmist, et õpetamine on kõige ehedam ühiskondliku rolli kandmine, sest see on kõige otsesem tee, kuidas teadmus jõuab üldse ülikoolist ühiskonda. Kõige kiirem ja kõige otsesem tee on õpetamine. Õpetatakse tudengeid, kes lähevad siit ülikoolist, tööturule ja sinna see teadmine jõuab. Et see on ülikooli sees ka ja akadeemilise maailma eneseregulatsiooni sees kaalude seadmine ühele või teisele rollile, mida ülikool nagu täidab. Et see teaduse roll on oluline, sellepärast, et selle pealt see õpetamine tuleb, ilma teaduseta selles õpetamises ka teadmussiiret ei toimu, aga kui seda õpetamist ka ei toimu, kui seda toimub vähe, siis see teadmussiire ka ei teki. Et ühesõnaga, need on omavahel ikkagi väga ühendatud anumad ja neil on üsna võrdne kaal sellest, kui me räägime teaduse rollist ja mõjust ühiskonnale. Ja päris lõpetuseks, praegu seda Tartu Ülikooli arengukava koostades oli pikk arutelu selle üle, et kas nii pikka plaani üldse 10 aasta vaates saab ülikoolile teha. Milline teie seisukoht on? Ikka saab. Et saab ka teha väga selliseid täpsete mõõdikutega ideaalseid plaane. Ikka saab. Aitäh! Aitäh!